Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭhānarogavaṇaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sā